Nos komo parti di sindikato Topa saliendo na vanguardia di nos miembronan, mi ta kòrda mas o ménos un aña pasá na momento ku gobièrnu a yama e sindikatonan na mesa pa nos por a papia mirando e tempu ya ku Aruba tabata den un gara di un pandemia, nos tabata den un krísis i Aruba tabata dependé riba e liquiditeitssteun for di Hulanda, ta kaminda ku gobièrnu di Aruba a yama e sindikatonan i a papia ku e sindikatonan riba e situashon na e momentonan ei. Sindikatonan tur a vosiferá nan preokupashon kaminda nan a komprondé parsialmente, pero no tabata satisfecho totalmente pa lokual tabata sosodiendo pasobra mirando e echo ku ya kaba tabata tin 20 luna ku tabata hasiendo inkorting riba salaris i e sindikatonan a disidí ku tabata basta i nan tabata tira e kulpa riba gobièrnu pa asina nan por a haña nan 12.6 i nan miembronan e 12.6 bèk den nan salario. Nos komo parti di sindikato Topa a sali e tempu ya i a nos a duna nos punto di bista, mi ta kòrda klaramente kaminda nos a bisa enfátikamente ku sindikato Topa si lo no bai hinka, lo no bai yama su miembronan pa bai ningun akshon pasobra sindikato Topa semper i lo keda semper kere den e diálogo. Pasobra anos ta kere ku den un diálogo ta kaminda bo ta yega i bo ta sinta na mesa i bo ta yega na solushonnan mas konstruktivo komo partnersnan den kombersashon den momento ei. El a sigui desaroyá den forma asina kaminda kuater diferente sindikato a tene diferente akshonnan di wèlga i otro formanan di akshon kaminda nan a invitá nan miembronan pa bai den diferente tipo di akshon kaminda nan a keda protestá ku nan tabata kier a haña e 12.6 bèk den nan salario na nòmber di nan miembronan. Dado momento gobièrnu sintiendo e preshon a disidí ku mirando ku e sindikato di maestronan tabata bai over, kier a bai over asta den kòrtando oranan di trabou di nan miembronan, ta ka momento kaminda ku gobièrnu a bisa ku ta yega un límite ku gobièrnu no lo por bai apseptá esaki i kaminda despues gobièrnu a entamá un kaso di korte un pa un kontra di e sindikatonan aki. Despues ku nos a haña e vònisnan, tabata tin un promé ke esei un tussenvonnis, pero despues a bin un kaso di korte mes kaminda e hues resientemente a dikta den su sentensia riba lokual mi tin ki nan dos diferente vònis di kada un sindikatonan kaminda nos a lesa esaki kompletamente i kaminda un kos a resaltá den e sentensia di hues kinan. I mi ta bai lesa un ratu pa asina ful pueblo di Aruba por komprondé kiko hues a bisa den su sentensia. Hues a bisa den su sentensia ku dat belang weegt naar oordeel zwaarder dan de belangen van Simar, den e kaso aki, en haar leden om daar nu wel toe over te gaan. Dus, ku otro palabra, e ta bisa ku sindikatonan mester komprendé un kos. No por ta asina ku sindikatonan ta wak e interes di nan miembronan, si nos ta papiando 200 pa 600 pa 800 miembro, anto gobièrnu no mester wak e interes di e komunidat arubano. Pasobra esei ta lokual ta poni akinan di lokual hues a bisa. No por ta asina ku kada rato miembronan ta bisa ku kier bai den akshon i ta bai na nan sindikato, anto sindikato ta organisá un akshon kaminda ta keda pone preshon riba gobièrnu ku nan kier bèk nan 12.6 den nan salario. Nos tur sa ku Aruba a pasa den un pandemia di un crisis di un virus ku nos tabata tin mester, manera mi a kai menshoná, e liquiditeitssteun di Hulanda. Naturalmente ku na momento ku Hulanda manda e liquiditeitssteun aki, tambe e ta bin ku kondishon, anto di lokual gobièrnu a informá e sindikatonan over di esaki. Gobièrnu a yega te asina leu di bisa ku posiblemente lo por tin un solushon si nos tur sinta na mesa huntu pa e luna di yüni 2022, ku por sierto ku lokual gobièrnu tabata tin intenshon ta pa paga e mitá di 12.6 e aña aki anto e otro mitá na 2023. Pero ni asina mi ta kere e sindikatonan no kier a skucha pasobra e sindikatonan a keda tira kulpa riba gobièrnu ku nan kier e 12.6 kompletamente den nan salario bèk. Mi ta kere e sentensia ku hues a dikta por lo ménos riba e dos sindikatonan aki ta marka historia di lokual awe nos ta wak ku ta pone un mancha hopi skur riba e mundo sindikal akinan na Aruba i akinan mi no ta bai kulpa e lidernan sindikal di lokual e sentensia aki ta bisa pero mi ta kulpa e miembronan di e sindikato.